Satani osang agütsür, osang azünger bendang tushi. Tongti osangtem, anogo ananü tukububa annual lesson den amenba temangogo. Nagalima nung untrained teacher aika lir ta School Education Advisor K T Sukhalu-i ashi. Aser Nagaland University ajanga offline tatidang agitsü telemtetba agibatem nung Nagaland College Principals Association-i nungi ta yarir ta metetdaktsüogo. Tang osang tapensa agütsür. 13 Nagaland Legislative Assembly tukububa senden yashi temangogo. Anogo ananü senden aliba mapang nung, sorkar bill asem tashi benokogo, itemji The Nagaland Fiscal Responsibility and Budget Management Fourth Amendment Bill 2021, The Nagaland Goods and Services Tax Fifth Amendment Bill 2021 aser The Nagaland Lokayukta Second Amendment Bill 2021. Ano sorkarisa sorkar temzüng ana benoka renemogo, itemji Securitization and Reconstruction of Financial Assets and Enforcement of Security Interest SARFAESI Act 2002 aser Transplantation of Human Organ Act 1994 and Transplantation of Human Organ Act Amendment 2011. Item bill ajak ya House nung nisung ajaki mulunga agizükogo. Nagaland Legislative Assembly senden nung Securitization and Reconstruction of Financial Assets and Enforcement of Security Interest SARFAESI Act 2002 benoka aotsü teloki mulunga agizükogo. Iba SARFAESI Act temzüng ozüng ya Article 371A dak shia aliba ama mapaten ajak inyaka aotsü, aser iba Act ajanga India nunger temzüng ozüng kecha nunga tetsükdak marudaktsü, iba Act kidang asütsü shia lir. Kodang kiujen mesüra kimong ka auction agia yoktsü ta, bank mesüra financial institution ajanga sangdongdir, item inyakyim ajakji indigenous nisungtemi mulungba ama maparen ajakji inyaka aotsüla ta iba Act nung shia lir. Nagaland Legislative Assembly ajanga Transplantation of Human Organ Act 1994 and the Amended Act 2011 temzüng ozüng benoka ajaki mulunga agizükogo. Iba ozüng ajanga nisung ka tema nungi shilem balala organtem agizüka tendangba maparen nung amshitettsü temelaba agütsür, iba den kobang hospital ajanga organji agizüka yur, parnok hospital tejangja züluka yutsü aser iba Act kübok authority ka tentettsü ta shia litsü ta shiogo. Tang koba Act tentettsüogo, iba ya ajanga nisung ka temang nungi organ balala agizüka shibilemba nokdangtsü ta ashi. NLA senden nung MLA Yitajo-i asüngdangba ka langzüdang School Education Advisor K T Sukhalu-i ashiba agi, Nagalima nung tesayu training makirtem aika dang lir, item osangtem angashia temulung nemjema bilemer ta pai yashi assembly nung metetdaktsü. Taoba mapang North East Education Conclave sentong ka Guwahati nung ayongzüka akadang, item osangtem ajakji Union Education Minister dang shiogo ta Sukhalu-i ashi. Paisa state nung tesayur talila aliba osangtem metetdaktsüba den state nung subject teacher nüngdakba osangtemba metetdaktsü. Senden nungsa Maths aser Science tesayurtem B.Ed makirtem aniyoktsü dak sendakba nung NPF MLA-temi tasüngdangba ka agütsüdang advisory sa langzü ashiba agi, All India Council for Technical Education tetiyuba kübok, B.Ed makirtem tesayur mapa nung aniyoktsü memelar, saka item dak sendakba nung state sorkari central sorkar den asüngdang ya asütsü ta pai telangzüba agütsü. Kodang court-i mapa nung aniyokba ya salatsüdir, temzüng ozüng kar yanglushitsü nüngdakba olen ka advisory sa metetdaktsü. MLA Yitajo-i state sorkari relaxation kar yanglua, Maths aser Science tesayurtem ya aniyoktsü sorkari asamyang asütsüla ta senden nung pai lemsatep. Iba ya All India Radio Station Kohima nungi tanü aosang agütsür. Iba kasa osang ya AIR News YouTube channel nunga angatettsü. Nagaland University ajanga agiba undergraduate odd semesters examination ya online ajanga agitsüla ta kaketshirtem kari ola adokba angashia Nagaland College Principals Association, NCPA teloki nemjema bilemtsü ta osang ka nung metetdaktsüogo. Parnok telokisa tongti osang ka nung ashiba agi, shisashi timba kati offline mode nung tatidangtem ya agitsü mulunger. Yamaji NU ajanga offline mode nung December 3 nü nungi 17 nü tashi talidang agitsü telemtetba agibaji nungi ta yarir ta NCPA teloki shiogo. Chief Minister aser United Democratic Alliance, UDA leader Neiphiu Rio-i NPF Legislative Party leader asütsü atema T.R. Zeliang shimtetogo. T.R. Zeliangi Cabinet Minister status nung iba menden nung amentsü ta tongti osang ka nung Nagaland Legislative Assembly Commissioner and Secretary Dr. P.J. Anthony-i sangdong ka nung metetdaktsüogo. Küm 21 tsüngda nung Hornbill benjongmung ayongzüka kaba ajanga Naga nunger sobaliba aika asen den shidaktsüogo. Yamaji alima tesem aika nungi tesemdanger arua iba benjongmung nung arua shilem agiogo ta Tourism and Art and Culture Advisor Khehovi Yepthomi tukububa 13 Legislative Assembly senden akadang metetdaktsü. Hornbill benjongmung ya kümshia ayongzüka amungba kisüng masü saka iba benjongmung ajanga Naga nunger sobaliba sayutsü tesem tajung ka lapoktsüogo. Iba den Naga nunger shishilemba maparen aika nung tajangzük ngudakja arudaki. Iba benjongmung ajanga tesem balala aika nung Naga nunger nem tajangzük agütsüba den tourist taxi driver, tour operator, tour guides, photographer, videographers, creative artists, IT experts, entertainer, local craftsmen, sü atakertem, self-help group, hospitality sector, hotels and restaurant aser yamala mesükba lenmang aisünung tajangzük agüja arudaki ta advisory sa lemsatep. Tanü nungi tenzüka November 29 tashi, Nagaland ajanga mezüngbuba tukububa International Tourism Mart, ITM sentongtem ayongzüka agütsü. Iba sentong ayongzüka kaba nükjidongji, North East tesemtem nung tourism temaba jenjangi ajungketsütsü aser oli ora asertem züindaktsütsü atema item sentongtem ya Ministry of Tourism ajanga 2013 küm nungi ayongzüka kayonga arutar. Iba sentong nung Myanmar, Thailand, Malaysia, Vietnam aser Brunei nungi züngsemtem den North East State ti nungi züngsemtem, tayoker aser talirtem 300, tejaoker 500 aser Ministry of Tourism nungi officialtem tensema iba sentong nung shilem agidagi. Iba sentong nung mezüngbuba India linük tesem balala nungi shisashirtem parnok 50 den Nagaland nung ya parnok 25-i sensaksem ka nung shilem agitsü sentongtem renemdaki, aser iba sentong nungsa business meetings, cultural evenings, sightseeing aser Kohima nung aliba tongtibang tesemtem repranga sentsütsü. Iba sentong ya anogo 3 nü tashi agütsü. Aser India nung COVID-19 vaccine agütsüba nisung crore 100 tema ajungba tenüngsang ajak, nüburtem, doctor, nursetem aser shinokisa iba alizüng tongtettsüsa yaritepogo, parnok ajak nem All India Radio ajanga tenüngsang agütsür. Ano item den COVID-19 mesamai alia asünung iba nungi kümzüka litsü atema iba COVID vaccine agia adokti aser yamaji tangara ajungshia agidaktsüdi. Benjong bentsü aser lokti atenshidak tashidak nungi kümzüka litsü atema item teinyaktsü temela asem ya teti benshia lidi. Face mask inokti, social distancing atema nisung tsüngda feet 6 tepela yuti, taka aser tejak teti merüka yuti. COVID-19 dak sendakba nung kari danga metet pela senera item numbertem ya agütsür. National Helpline Number, 011-23978046 aser 1075. State Helpline Number, 1000-350-0019. Osang tatemi tongti osangtem kenlepshir. Anogo 2 nü tukububa NLA senden amenba temangogo. Nagalima nung untrained teacher aika lir ta School Education Advisor K.T. Sukhalu-i ashi aser Nagaland University ajanga offline tatidang agitsü telemtetba agibatem nung Nagaland College Principals Association-i nungi ta yarir ta metetdaktsüogo. Tanü osang yangi atemer. Tang asenoki tanü asüngken atemba angadi.